Hola, hoy tengo una historia muy rara y muy especial. No es la historia de un chico, no es la historia de un animal, no. Es la historia de un hombre y el hombre es muy bajito. Es muy bajito, es pequeño, es bajito. El hombre es bajito como un pitufo. Pitufo. El hombre no es un pitufo, los pitufos no existen, pero el hombre es muy bajito como un pitufo. Y el hombre trabaja en Madurodam. Madurodam es un parque en Holanda y es un parque en miniatura. Hay edificios pequeños, monumentos pequeños. Es un parque en miniatura. Y el hombre muy bajito, el hombre trabaja en Madurodam como limpiador. El hombre limpia Madurodam, limpia todo el parque, ¿sí? El hombre tiene amigos y los amigos también son bajitos y los amigos también trabajan en Madurodam. Un amigo que trabaja en Madurodam es panadero. Es panadero. Prepara pan, tartas, pasteles. Fantástico. Otro amigo es muy inteligente. Otro amigo sabe todo, es muy inteligente, muy intelectual, tiene mucha información, lo sabe todo. Y tiene otro amigo que no es limpiador, no limpia Madurodam, no es panadero, no prepara pan, tartas, pasteles. No es muy inteligente, no lo sabe todo. No, el otro amigo es perezoso. Perezoso, no hace nada. No trabaja, no lee, no habla, no come, no prepara la comida, no hace nada. Es perezoso. Solamente duerme. No trabaja, solamente duerme. No estudia, solamente duerme. Es perezoso, es muy perezoso. Un día, el hombre que limpia el parque oye un ruido, muy fuerte. ¿De dónde viene el ruido? El hombre oye el ruido, pero ¿de dónde viene el ruido? Es un poco raro. El hombre tiene miedo al ruido. ¿Qué es? ¿De dónde viene? Es un ruido muy raro. Primero, el hombre va muy rápido al amigo que lo sabe todo. Es el amigo inteligente, lo sabe todo. Y el hombre le dice, ¡ayúdame! Tiene un problema, ¿sí? Tiene miedo porque oye
un ruido muy raro, muy fuerte, y grita, ¡ayúdame! Pero el amigo inteligente, que lo sabe todo, no oye el ruido, no oye nada. ¡Qué raro! Entonces, el hombre va muy rápido al panadero, su amigo el panadero. El panadero normalmente trabaja, normalmente prepara pan, pasteles, tartas, pero ahora no está trabajando, no. En este momento, el panadero está comiendo una tarta muy grande, una tarta de chocolate muy grande. Está comiendo toda la tarde y lógicamente no oye un ruido. ¡Qué raro! ¡Qué problema! Bueno, finalmente el hombre va a su amiga. Tiene una amiga, sí, y la amiga también trabaja en Madurodam y la amiga está hablando con un grupo de turistas. La amiga está hablando con un grupo de turistas españoles y los turistas están mirando el palacio en miniatura en Madurodam. Y el hombre pequeño, el hombre que tiene miedo al ruido, el hombre va muy rápido a su amiga y a los turistas y grita, ¡ayúdame! Oigo un ruido muy raro, oigo un ruido muy fuerte. ¡Ah! ¡Ayúdame! Y la amiga también oye el ruido. Y todos los turistas también oyen el ruido. El ruido viene del palacio en miniatura, del palacio pequeño. El hombre abre el palacio y ve a su amigo perezoso. Su amigo perezoso no está trabajando, está durmiendo. Y está durmiendo y ronca. Ronca muy fuerte. Es el ruido que el hombre ha oído. Bueno, despiertan al amigo que estaba durmiendo y ahora no duerme, no ronca y el hombre no oye nada. Todo silencio, no oye nada. Adiós.